Intayo nga ro, deti lesson tayo, asset and liability. Ket no asset ko na tayo kakabsat, profitable. Mapagnumaran, maaramat, ken adda pakausaran na. Makatulong iti naindaklan. Ket ti Apo, kayat na nga datayo, kadagbalin nga asset, iti ministry. Nakita tayo iti bigat, we are partners in the ministry. Inayaban na tayo ti Apo, nga tumulong kenkwana iti trabaho. Na di 1 Corinthians 3:9. Dabakdang ti parabor ti Apo, ket kayat na nga masursuro tayo digitoy nga traits, kababalin. Tapnon agbalin tayo nga nausar, nabunga, iti kaubasan, iti panagserbi kenkwana. Last Sunday, and the previous 2 Sundays, naadal tayo, dete lesson tayo ti asset and liability. Asset, faith. Okay, liability, fear. Ala, kakabsat, hanamay kat ti panagdanag. Kung natin siguro kat ti tao nga managkarkararag, saan naman nagdanag? Amman lang ta kakabsat. In reality, hanagpaiso? Aman, urek karkararag tayo, agdanag tayo lata. So, balbaliwan tayo di statement. Dapat ti statement ket kastoy. Saan nga ti panagdandanag ti makabalbalo ti sitwasyon, no diket iti panagkarkararag. Di latang kakabsat. Saan nga ti panagdandanag iti makabalbaliw dagiti sitwasyon. So itata, ada delta. Okay? Umadado, dito ibagara, 149 total active cases ita, nakadado kakabsat. Dito'y bakara alone. Okay? Siyempre, sa bali pa'y talawag. Jakmat amo ti kasasadyo taklaberia, update ang dak numanumat, iti agdama nga kaso ti COVID dita. So, on top of that, kuna ni Gob itay bigat, confirmed, adan iti delta. Adati alpha, beta, ken delta kakabsat. Kaya't umay ti panagdanag, anang arudan. No hantay rumuar, kasanutay agbiag, kasanutay agsapol. So, agkarkararag tayo, ngam adalat ta panagdanag. So nga dapat ti mula tayo ti panunod tayo, saan nga ti panagdandanag, iti makabalbaliw dagiti sitwasyon tayo, no diket iti panagkararag. Amen? Okay. So, irekap tayo di nga chapter, ngem masapol, nga imula tayo, iti puso tayo. Ita nga malem, ti adal tayo ngayon ti adalan ka lesson ket detoy asset ket wisdom. Sirib. Amen? Oo. No kayat tayo ti agbalin nga asset, deti ket it is true hanlaeng nga iti kagimungan ta church, uray pa yan ti pamilya, iwan no iti pagubraan, if we want to be an asset, kadagiti nakai-konektaran tayo kakabsat nga institusyon, masapol nga dakada tayo iti wisdom. And at that, we're talking about heavenly wisdom. Every day, karkararag ko ti Apo. Kung Apo, nagdakkel, dito nga patalak mo. Kadi kanak ti sirib, nga gapuken ka. Hanak nga grelay, ti bukod ko nga pan nakaawat. Tamok nga siyak, nanumo, ket adda, pagpatinggaat. Ngem ti sirib nga gapugang kaapo, sirib nga all-knowing, sirib nga very wise, sirib nga muna ti amin. Liability, on the other hand, is foolishness, kinamaag. So, what is wisdom? What is wisdom? Wisdom is the ability to make sound judgment. No sound judgment ko na tayo, judgment, pangiding. As an example, ni Solomon ket adda iti dua nga ina, nga napangkengkuan na ti maysang aldaw. Deti maysa, ireklamo na, ti reklamo da, kuna di maysa, Apo king, kuna na, Apo ari, deto'y kadwak nga ina, ket natay di anak na, idinakaturugak ko na, imay na insukat,
Di anak na. Kadeti anak ko. Kat kunamat di may isa, ay sa napudpud no deta. Agar aramid kat istoryam. So ni Solomon kakabsat, he became not only a king but a judge at the moment. Hinusgaan na ngayong kadeng, kat naglaing, takunana, mangala kayo ti espada. Kat paggudwain nyo taubing, itod nyo tahap dito nga nanang, tahap dito nga nanang. Kat siyempre, dedi pudpud no nga nanang, hana kaya ta makita nga di anak na kat patayon da, iso ka kunana king, hanlatan, itod mo lata taubing king kuanan, wag laeng nga matay. So, Solomon said, oh, kunana, detoy tipudno nga makin ina dahito nga ubing. That is sound judgment. A lot of times, it may not be the same as that. But there are crucial, critical decisions that we have to make every day of our life that can have an effect on others or on us. That is why we need heavenly wisdom. Wisdom is the ability to make sound judgment and quality decision based on good information. Iso nga, no, dadigiti agpa-advise no kwa, ket umasideg, kunak no kwa, okay, anya itinasagap mo nga informasyon. Iso nga no may agpa-advise, nang runa digiti young people, Pastor, anang atat na pintas, may advise yo, nga kurso iti college. Deti latat, ibagak mo muna kada kayon, young people. Before nga umay kayo agpa-advise ka nagpakararag kanyak, you must first do your assignment. Assignment what? Okay. Mangpanunot ka ti duwa nga option mo. Plan 1, Plan A, Plan B. No awan, Plan 2. But you must come up with two best options. Then, you research. Tapos pagarigan, no, ti option 1 mo, engineering. Ag-research ka. Oh, hangatay, pastor yan na to, engineering o no education. Guray ka, anyat na research mo kung nagtumalagin ka. So kung to, pastor, nagsaludsudak kan engineer asidera, ni kastoy, kat nakitak pastor kastoy, kat ti grade ko ti mat pastor, kat 75. Ha? Apay 75 ti grade mo tamat. Kat, pastor, anan wag ta sobra na 75. Pastor, no apay nga 75 ta grade ko. Bigatak lang amin nga mapanagbasa. No kuma whole day ak nga mapanagbasa, 150 kuma ta grade ko, pastor. Nakapuot ka pa iti kasta nga estudyante kakabsat. Isu ka no nga 75 ta grado na, half day lang nga sumsumrek ta eskwela. No kan kuma whole day nga sumsumrek, di kad 150 kuma. Kakabsat tay grade na. Okay, so do your assignment. I need information so that I can guide you. Kasjay. So I hope you learn from that, kakabsat. Applicable iti amin nga aspeto deta. Narigat tayo nga-jump, iti desisyon, conclusion, ti may nga banag, nga hanta yung inadal, wano pinanunot, in-study, in kararag nga nasayaad. Okay? Now, what makes the wise profitable before God? So, kitanta itatagakabsat, dagiti sumagmamano nga facets. Anya da dagiti lang nga ma-identify mo, nga no tay may nga tao, at daking kwa na digitoy, nga kababalin, maibilang iso na nga, nasirib nga tao. What are the facets of wisdom? Or why wisdom can make the wise profitable before God? Okay, so dati lima kakabsat ngayon nag-ishare kada kayo itatang malim nga facets iti wisdom. Number 1, digiti tao nga daan kinasirib, makita tayo that they adhere to right teaching. Okay? They adhere to right teaching. Okay? No adhere ko na tayo kata dete anat adhere ti Ilocano. Dumngeg, ipangag,
Ayon, dayjay, adhere, dumngeg, ipangag. Iti English, ti adhere ket to stick fast kunana, to believe in and follow the practices of. So, makitam nga tay tao, adaken kuana ti kinasirip ti panagbiag, because makitam ken kuana nga agtalinaed, wenno pagbibiyagan na, adhere kunana, pagbibiyagan na, dagiti usto nga adal ken panursuro. Amen. Wala tanuhan nga usto, jay sursuro nga na pagbibiyagam, ay kata iturong nakamot iti kinamaag. Now, anya dedikito yung right teaching kakabsat, kita antay ti 2 Timothy chapter 3, verses 15 to 17. So, importante nga, no kaya tayo ti agbalin nga wise, ti maysa nga facet na, nukwa, kas pagarigan, kas to'y detan. No kinunam, Apo, ikanak ti heavenly wisdom. Amom ti itad ti Apo ken ka, itad na ken ka ti inclination ti puso, nga agbasa ti sao. Apay, okay. 2 Timothy 3, 15 to 17. Ket nanipod, idi kinaubing mo, naamuam dagiti nasantuan asursurat, ito yung Bible nito, yung Old Testament, ang makabalin, ang mamagsirib ken ka. You see, the Bible will make us wise. In His case, ang maipaay ti pan nakaisalakan, gapu ti pamati ken Kristo Jesus. So, kastoy deta, no kuna tayo Apo, ikanak ti heavenly wisdom. Amom ti itad ti Apo king ka, itad na king ka, iti panagbisin, panakawaw, wano inclinasyon, nga agbasa ti Biblia, katagdingeg iti mensahe ti Apo. Apay, wen ata iso ti pakaadalam ti usto nga sursuro. Hantay mo't masukalan ti usto nga sursuro, yan tabannawag. Uno yung ta newspaper, Philippine Star. Uno Manila Bulletin. Uno deta pa nag-Facebook tay lang. Ti pakaadalan tay ti usto nga sursuro, awan sa bali, no hanga deti Biblia. So when you say, God, give me heavenly wisdom, do you know what the Lord will do? Ikan na ka ti desire, ngagbasa ti Biblia, agdingag ti sao ti Apo, tapno ijay, nga mataraunan ka, makargaan ta panunot mo, ken tapuson, dagiti usto, ken apagiso nga adal ken sursuro. Amen ba mga kapatid? Yeah, praise God for that. Oh, ket anat ited ti Bible kada tayo, verse 16. Isu amin nga surat, impaltiing ti Dios, isumet itinaimbag nga pakasursurwan, pakatinggaran, ken pakababalawan, ken pakaadalan, iti kinalinteg. Tapno ti tao ti Diyos, ket nan anay kuma amasursurwan nga naimbag. So, anat ito ti Biblia kada tayo? Isu amin nga surat, impalting ti Diyos, isumet ti naimbag nga pakasursurwan. Praise God. Ken pakatinggaran, reproof, pakababalawan, koreksyon, pakaadalan iti kinalinteg. Dito yung Biblia. So nga hantay mabalin, ti agbalin, nga maibilang amasirib, kakabsat, no hantay ammo, dagiti usto, ken apagiso, nga sursuro ken adal iti panagbiag. Amen? Dayta, he adheres to right teaching. Number 2, may ikadwa kakabsat, nga facet, uno lang nga, uno trait, iti tao nga masirib, ket detoy, not only he adheres to the right teaching, but number 2, he does the right thing. Dayjay. He does the right thing. Okay? Aramiden na dayjay usto nga banag, di apagiso. Now, let me share to you upat nga banag, nga writing nga aramiden ti tao nga wise. Okay? Deti akat handa isu ti comprehensive. It does not represent everything. But at least at the idea tayo
No anya da digiti usto nga aramiden, ti maysa nga wise nga tao. Letter A, anat aramiden na, obedient. Obedient. It is right to obey. Kasla kumakadagiti an anak. Ephesians 6:1, children, obey your parents in the Lord. Why? For this is right. So, ubing pelang ti anak mo, makita mo, no, daking quantity wisdom, babaan iti dayto nga kababalinsan kadi. A lot of times, dagiti anak, dagayong anak, ket matest, DJ willingness yung ag-obey. Mabaling nga day paaramid ni papang mo, ni mamang mo keng ka, when no adadete kayat mo, ngam ko nada saan anak ko. So matest, day pusom. Kat no adaking ka ti kinasirib nga anak, malagip mo ti Ephesians 6:1. Nga children, obey your parents in the Lord, for this is right. Kat kunam, alawan apo. Kat ni papang ko, ni mamang ko, dahito iti kunana, kat gaput ako nam ti saom it is right, agtulnugak. Paidalanak, paiturungak, makitam taubing, nga maidalan tinaganak kakabsat, at daking kuana iti kababalin ken galad, tinasirib nga anak. Amen? Ngam ti anak, nga nasweng, okay, isurum kakabsat, ket kagura na ka, unhan na kayat, nga aramiden, di di usto nga isurum keng kuana, makitam, nga daking kuana di galad, iti foolishness kakabsat. So deta obedience, iti kababalin, ti maysa nga tao nga masirib. It is right. Amen. Oh. In Matthew 7, makita tayo, hante nga basahan aminan, ngam daytoy ket parable, DJ wise builder ken foolish builder. DJ wise builder kakabsat, imbilang ni Kristo nga isuna detay managdingeg ken managaramid ti sa utiapo. Wise builder kano dijay. Nga binangon at balay na tirabaw ti bato. DJ mat foolish builder, nangagna iti sursuro, so ammo na ti right, ngem hana nga tinungpal. Foolish dijay. Okay? Kat nayarik isuna, ti biyag na, nga nagbangon tirabaw iti darat. May titudo, di makil ti layos, di balay di foolish na dadael. What does that mean? Ti biyag, ti tao, nga saan nga sumurot, iti usto, nga sursuro kan adal, kan dalan, kat agturong ti panakadadael. Kat di jemat binangon di wise men, gaputan na ibangon ti bato, safety kakabsat. Hanganaan ano, DJ nga balay. Ipagpakita mo tiyapo, nga DJ tao, nga muna ti kinapudno, kat surutan na nga pagbiyagan, iti isursuro tiyapo, agturong ti biyag na kakabsat, ti apo ti mang preserba keng kuana. Ti apo ti mang safeguard keng kuana. Mang bendisyon keng kuana. So nga kakabsat, pilyon tayo, iti agtulnog. Amen. Let us choose to obey, no matter what. Uray narigat, pilyon tayo iti agtulnog. Gaputa, kakabsat, dayta iti isursuro iti apo. Oh, may kadwa, nga karakteristik, jay wise nga garamid, ti right, ha? We are still talking about, he does the right thing. So, anya ti kababalin, jay wise, obedient. May kadwa, foresightful. Foresightful. Okay? Anong kahit nga sa unti foresightful? He plans and prepares ahead of time. Nasakbay. Okay? Nasalukag. Ammuna kakabsat nga kitaan iti masangwanan. Ammuna nga panunutan ket adaken kuana iti panunot nga mangkita no anya ti pagturungan dagiti paspasamak ti panagbiag. Saan nga tapnon na kaslang dete aramiden nan ti future but tapno makapagsagana iti nasapsapa. I will cite to you some verses. Ket deti Proverbs 30 verse 25.
Mayari kakabsat, DJ wise nga tao, iti may nga kuton. The ants are a people not strong. Kita niyo? But their wisdom compensate their being vulnerable and being a little creature. Babatit da Walang kalaban-laban. Wala silang lakas. But their wisdom compensate kakabsat. DJ kinakapsot da. Isong ano ko na tayo nakapsutak. O hangka madanagan. Tababaan ti kinasirib nga gaputi apo. Kat you will advantage mo no kadijay. The ants are a people not strong. Yet they prepare. You see? So nga da kayo nga anak, agbasa kayo, prepare, panagsagana. Okay? Their meat in the summer. Adda iti tiyempo ti panagsagana. Iso deto'y summer, gathering para kadagiti ants. Harvest kadagiti, agtaltalon, ngem kadagiti kuton, panagurnong. Taumay ti panagtutudo. So makitam nga ti maysa nga tao, into no umay ti krisis, nakasagana kakabsat. Apay, wen ta inadbansan na tinagpanunot, inadbansan na't naggunay, inadbansan na itinagsagana. So kakabsat, dakkel dayti nga pakaadalan tayo amin itang amalem. Dayti kat great reminder to all of us. Hantay makita amin ti masakbayan. Ngem adda dagiti kasla ipasirmata ti apo kada tayo. Ta isuro na tayo ti aramiden tayo. Kas panagsagana para kadigiti umay ngal aldaw, bulbulan, ken tawtawen. Foresightful. Proverbs chapter 10 verse 5. Proverbs chapter 10 verse 5. He that gathereth in summer is a wise son. Kaslakuton ti arig na. But he that sleepeth, abaw. So nga dating anak, han nga ta puro turog-turog. Amen. He that sleepeth in harvest is a son that causeth shame. Dagundaway mo nga agbasa, gundaway mo nga agsagana, ham mo nga sayangan, ham mo nga ibelang, deta nga tiyempo, kadagiti awang ka-iskan na. No dikat ilalaan, babaan iti usto nga panagplano, panangiset ti schedule mo, panagset mo tinasayaat nga goals ti panagbiag, tapnon may i-convert mo digiti time, ngagbalin nga fruitful, productive, can profitable, not only for you, but for your family, for the ministry, for the people around you, mabenefitan, mablessan, because you are a foresightful person. He does the right thing. So anaramidan na, while others choose pleasure, he chooses to prepare. Kala ko man yung estudyante, habang digiti kakadwana, kat sa balit of obrada, isuna, agree-review nga assignment. At advancean nan. Ag-advance readingan. Kala ko makada kayo, grade 11. Itapay lang. Rugya-rugyanan nyo, naglalo no, ag-struggle kayo. Iti science. Di kita chemistry, kada physics. Itapay lang. Rugya-rugyanan mo ti ag-advance reading. Kato adadim maawatan. Ado, ti members tayo nga mabalin mo apag sa ludsudan. Mabalin mong asit gan, di kiti manong mo ti church. Di kiti manang mo ti church nga, amom nga nalalaing ti science, asit gam. Kat kunam, brother, sir, isurunak man, diya ka mo tagsulbar ti kasting equation. Diya ka mo tagsulbar ti kasto. So, deta kakabsa, ti SBBC, pamilya tayo, amen. Di kiti imununan. Kat tulungan da, digiti sumarsaruno, wano maud-udi. Foresightful ka rod kakabsat. Amen. Advance. Ti may isa pa yung example dito Kat digiti sa nga pulo kakabsat nga babae. Kat mapandagaten, iti may isa nga kasar. Pagbudaan. Dedi lima, masirib, nagitugot dat extra lana. Advance Naisip dagat ko nada, anang arudan. No di papantayo pa nagbiyahe, madelay tayo kan amin. Kat maawanan tayo silaw, agat mangitugot tayo ti extra. DJ ti makuna nga, surplus.
Nga ti purpose na kat pang emergency. Okay? Kat digidimat lima kakabsat, handa pang panunutan, basta tilata da di panunot da, jay ma-enjoy danto, itong makadanon da kasjay. Ni kuan na panda, nangarigap pelang tiri daw, na ibus dilanan kakabsat, digidili mga babae nga maag. Kunada ka digidi masirib, oy, adapay lana yung extra, agipadawat kay man. Kat kuna digidi masirib, ay saan na? Kasano nga rudo no dakam tumot ti maawanan. Intugot mi da ito'y, sa nga pagpadawat ngem pangreserba mi, emergency mi da ito'y. Kayo agsubli tabarbarang maabutan yung tupay, nagawid da, nagaladat lana, nga madi agsubli da, awanan, na iragapon tiri daw, nakastrict digidi masirib. Iso nga kakabsat, masapol nga datayo, foresightful. May ikatlo kakabsat nga kababalin, timay sa nga tao nga masirib, anyat aramidan na, obedient. For this is right. May ikadwa, foresightful. Mapanunot na ti masakbayan. May ikatlo, faithful. He chooses to honor God. Iti dumteng ti panagrigat ti tiyempo kakabsat. Kunana apo, uray ado dagiti pagkasapulak. Kasla dete, kabsat nag-text kat kunana pastor. Adut utang mi iti apo, kat talaga nga ikarimi mo't nga iti apo. Kat uray ado dagiti pagkasapulan. Talaga nga daytoy tithes. Kat na ituding, takukwa ti apo, masapo la maitud king na, faithful. Wise isuna. Kasi aramidan na lata, di usto kakabsat, uray, ado dagiti kasla problema, ado dagiti kaslang difficulty nga sangsanggun na. He will do the right thing. May kapat, nga aramidan kakabsat, iti tao nga nasirib. What is his characteristic? Prudent. Prudent. Amen. Prudential Bank. Adan sa Prudential Bank no kaya? Amuyit ka na sa unti prudent kakabsat, naanad. Cautious. Amuyo, deto'y hantayo pa nag-physical gathering. Amok nga, adu kada kayo ti agbuy-buya itat kakabsat, deto'y hantayo pa nag-physical gathering, kat saan nga lack of faith. It is not having, it is not being, anaket na soon, it is not an unbelief, hanga detay, awang pamati kakabsat. But we are cautious, aganad tayo. Because a prudent man will escape danger. Liklikan na kakabsat, DJ pa kaikulbuan na. Aglalalo kakabsat, no adda iti mangbalaag kan ka. Kat kuna na, Brad, madi deto'y kasla papanam, muno maturong mo. Agat being a wise man, makitam jay tao, daking kuanat kinasirib, i-take na di jay kakabsat, kat liklikan na iti pakairubuan na. Proverbs 22 verse 3, ti Ilocano kuna na, ti manakem a tao, madlaw na ti dakes. So, ti tao nga nasirib, marikna na kabsat, makita na, madideti kwa, pagturungan na deti nga aramidak, makita na di jay. Madinto ti pagpatinggaan na, deti nga aramidak kita, madintot banag na deto ya. Kat anat aramidan na kano kakabsat, gaputa, makita na kat madlaw na ti dakes, aglemeng. Liklikan na, ngem ti awanan nakem, aglayon laeng kitagsagaba. A prudent man foresees the evil and hideth himself. But the simple pass on and are punished. So, what a blessing kakabsat. Nga, makita tayo itata, no anya iti aramidan ti tao nga masirib. Iso nga, based on this, asesentay ti bagbagi tayo, nasirib tayo mo lang kakabsat. Are we wise? Are we obedient? Children, obey your parents, for this is right. Are we obedient? Number 2, are we foresightful? Us-usaran tayo kadi, tigundaway tayo nga panagsagana, kadagiti dapat nga maipreparan tayo. Coming week, coming days. Kat amuyo, malaksid, kada ito'y panangatendar ko, kadagiti parikot, problema,
Datayo nga members sa HBBC, dakam kini Pastor John, tawag, karkararag. Kakabsat kat agsagsagana ak iti inaldaw when I can. When I can. I prepare for the messages ahead of time. Isu nga addadan sumagmamano nga lesson nga naisaganak para August reading kakabsat. At dapat na naisaganak ko na lesson para iti September. So di kadhanak unay nga ma-pressure ang kakabsat. At dape lang. Pero at least nabawasanan kasi narugrugyakon kakabsat. I made use of my time by the grace of God wisely and properly. Kat talaga kakabsat. Kung nadagat agsalog kag tupay, maaros. Kat di adadan to lang arudan ti hampay pulos nga nagsagsaganan. Di ngamin. When? Agsalog kag ka, foresight ka, adanto pelang iti pagkurangan na, di adadanto lang arudan no awan na pulo. So, are we foresightful? Are we faithful? Oh, are we prudent? Di kita kakabsat nga kababalin, very powerful. Amen. Oh, nang runa ka, nakay nga anak, nagdingdingag ka ita, dinggan nyo kakabsat, nakay nga ubing, nakapimpintas di gitoy, nga kababalin, nga masapol, nga mapurma kada tayo. May katlo kakabsat, number 3. Okay? Facet of wisdom. Anat pagilasinam, anat rupa, facet, face, anat ti langa, karakteristik ti tao nga dakin kuana, ti kinasirib. He adheres to right teaching. He does the right thing. Number 3, he knows the right time. Oh, he knows the right time. Or he acts on the right time. Ang muna kakabsat, day di apagiso nga tiyempo. Oh, no right time kuna tayo, right time means appropriate time. Okay? Appropriate di apagiso. Iti tiyempo na. Oo. Iti tiyempo na. That's what it means. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Ecclesiastes 3:1. You see, to everything there is a season. That is reality. Reality deta kakabsat. Nga ti amin na banag, adda tiyempo na. Kala itata, tiyempo ti abogado. Thank you, dagiti may mangmangtad ti adong abogado kakabsat. Tiyempo na abogado. Di ba? Sabalin to manan, ano sumaron naman ng Rohel? Ite naglabas sarguelas. Tiyempo ti sarguelas. Nalpas ti sarguelas, abogado. Diyan kamot sumaron nga prutas manan. Kalpasan deti abogado. But to everything, there is a season. So, makita yung kakabsat nga ti tao nga daking kuanat kinasirib, saan nga agdardarasudos? Saan nga ti agap apura, ammo na kakabsat nga urayan jay tiyempo na. Uray pa'y bunga kakabsat kat paluom eh. Neta mangga, ay kat aglalalo ti native. Apay purusom detang kat di pinaloom. Iktak ti aramang pastor, naalasam lata. Amen? Oo. Angam tay mangga kakabsat, pinurus mo, digiti native, nga manggo. Digiti, native ba yun? Digiti mapalpaloom. So, native. Oh, di na uding akong dawe, demay nang dito iti native nga mangga, paunay nga samit ng kakabsat. Paunay ka nga samit na di dayan. Well, ekat digiti daduma makarburo. Ang no alam ti usto kakabsat, urayam jay tiyempo na, tapno, no nasaya at ti panagloom na, akat na, naimimas mo lang DJ mangga. To everything there is a season. So nga, kakabsat, in the Bible, wisdom is equated with patience. Ti tao nga dakin kuha na ti kinasirib, makitam, nga isuna kakabsat, ammunat aguray. Saan nga agapura? Matenggal na tirik na ammuna ti agparbeng. Mabaling nga daduma ka datayo, at dadadigiti sangsangwan yo nga mairelate yo, deti kakabsat, nga punto ita. So I would like to remind us that if we need to wait, then let us wait. Because God is a God
of perfect time. He's never too late, He's never late, He's never early. The wise man knows when to move. Amuna no kaanong aggunay. So kasna ti arig nakakabsat, observat no kata, may medyo basa-basa akmat digiti may panggap ti trading nga makuna, uno barter, ket adagayam ti right timing ti panag-investment ti makungkuna nga stock market. Kunana ni Warren, nabili donan, buffet. Naiwas DJ, buffet, ado nga makan DJ. Kuna ni Warren Buffet, ay Buffett, sorry, okay. Jack Makats unay, DJ tot nagagabsat nga, no ti tao katagpanik ko na nagat iso iti kamayatan na kasi when the economy is down, I don't know, pero there is a right time. Timingan da digiti agis stock ti, ay digiti agis invest ti stock market. Farmers know what particular seed in a particular season ti dapat imula da kakabsat. That is wisdom. Eket no, hanausto, no wrong DJ seed, ngayon tukit mo, kadeta nga tiyempo, anat pangawag king kanukwa, kontra-tiyempo. Kontra-tiyempo, bale sinungat mo kakabsat, DJ natural nga dapat, like, you have to plant this seed for this particular season, hamat kaysot sinurot mo, di kad, awam maalam kakabsat, nga napintas nga harvest na. You see, he knows when to talk. A wise man is prudent with his lips. Kat amuna no kaano na nga ungapan kakabsat, itingiwat na. Amuna no kaano kakabsat, iti panagsungbat na, ken panagsarita na. He knows the right time. Amen? So, anyada digiti facets, ti wise man, number 1, he adheres to the right teaching. Number 2, he does the right thing. Number 3, he knows the right time. Number 4, he listens to the right tip. He listens to the right tip. No tip ko na tayo kakabsat, kat advice. Dito iti maitip ko king ka. Meaning, dito iti maibagag king ka nga informasyon na makatulong. Valuable, dito yung ibagag king ka. Advice. So makitam nga DJ tao nasirib, gaputa, dumngeg, itinapintas, ken apagiso nga pamagbaga. Proverbs 1:5. A wise man will hear and will increase learning, and a man of understanding shall attain unto wise counsel. Psalms chapter 1 verse 1, nagasat ti tao nga sana magna, iti patigmaan dagiti nadangkes. Ket saan nga agtakder ti dalan dagiti managbasol. Ket saan nga agtugaw, iti tugaw dagiti managsabsabrak. Verse 2, but his delight, ngem ti pagraguan na, ket iso itilinteg ni Jehovah. Ayan, and in his law, that he meditate day and night. So a wise man heeds godly advice. Godly advice. Ket nangruna ita, kakabsat, digiti decisions tayo, kasapulan tayo iti input, ngaggapo iti adipen iti apo. Godly input. Anyamot ti maibaga iti adipon ti apo. Maipanggap ka digitoy nga plano ti panagbiag because as your pastor, the Lord can use us to provide to you godly input, spiritual advice. Amen. So nga oray digiti liderato kakabsat iti gobyerno kat adapa spiritual advisor na. Kat nang nangrunang adlang kadatayon nga anak ti apo, nga espiritual iti panagbiag tayo, espiritual ti panggap tayo, espiritual ti sistema ti panunod tayo, masapol nga dumngeg tayo, kadagiti na espirituan ken na Diyosan nga pamagbaga. Amen? Actually, digiti mensahe tayo, godly advice digito yung kakabsat. May panggap ti panagpamilya,
panagpadakkel ti ubing, testimonyo ti pagubraan, testimonyo kadigiti unbeliever, may panggap digiti balbaliwan tayong ugali ti biag tayo, godly advice digito kakabsat. Kat makitam di may nga Kristiyano nga the wisdom king kuana, nun adapasnek na ngagdingeg, kat kunana po, nakapimpintas digiti isesir ni pastor, naimbalitukan, agasam no, ibilang mo digito nga prinsipyo nga naimbalitukan, amoy ka na nga sa unti naimbalitukan kakabsat, kasla balitok iti balor na. Kasla balitok iti pateg na. Kat uray awan ti ado nga kwartam. No agdaking ka, digiti na imbalitukan nga ahadal kakabsat. Addanto tiyansam nga agkaroon ti adumit. Ti masangwanan nga aldaw. Tangamin, digiti na imbalitukan nga ahadal, isuda iti mangitundagan ka, babaan ti pamendisyon iti apo. See that? Godly advice. Amen. Iso nga kakabsat, agat tagpintas, makitak no kagat agdingdingag tayo, habang agdingdingag agpampanunot. Pakita mo lang ta, Kristiyano nga, habang agdingdingag kakabsat, agpampanunot tinaunag. Kung kunana siguro ti panunot na, ti bayadak nga utangan. Kung kunana siguro, Jebrail, kung kunana kat, una ti message ni Pastor, pero may nga na itay-timing mo lang, ti sitwasyon ko. Agat nagdakkel nga guide kanyak, ti message na ita. So kakabsat, no, digiti nga mensahe ket nakatulong dagada kayo, alakat ipakamuyo mat itinumuti biyag. Tapnon iti kasta ket maragsagan kami mat ket kunami daydayo iti apo. Praise you Lord. Ta digito nga ipalpalasat mo nga mensahe ket makatulong kadagiti kakabsat iti apo. A wise man heeds godly advice. Next, a wise man heeds good advice. No good ko na tayo, valuable. Digito'y kakabsat, digito'y practical nga tips. Techniques. Amen. Practical tips nga masapol, nga aramiden. Kita nyo kakabsat ni Rehoboam. After nga natay ni Solomon, sumaruno ni Rehoboam, isunti ari, kat ita kakabsat, adda iti kasla complaint, digito itatao. Kung ada po Rehoboam na dagsan unay, deti tax me. Lukaya malabasit kat perme nga malitilit kami ti kadagsan, deti bayadam mi nga tax. Kat tinaramid ni Rehoboam, inayaban na kakabsat, digiti lalakay. Digiti kakadwa ni father na nga Solomon. At siyempre, digita nga lalakay kat season, kaya na nga sa one, digiti ramen ti panagbiag at dakadakwada nga ingredients. Gapo jay pa na kay expose da kin ni Ari Solomon. Gat kunada, ammom ti aramidem king, lukayam, palag-anam ket kitaem, ayaten na kanto di kita nga tattao. Di ko ang kakabsat kaslahan na kayat. Matats jay igo na. Inayaban na di kita kapatada na namot makunayo. Ket kuna di kita kabadungalan na ayaw na. Nayunan pa ikidi, doon nga ririli kung reklamo da, kaya da deta, di kita kabadungalan na. Kakabsat, kati ayan ang problema, hamak nga dete good advice ti diringag na. Dete mat bad advice. He heeded to bad advice. And you know what happened? Almost 2,000 years, kakabsat, nga nagsuffer ti Israel as a result of that bad decision. Nagudwa, divided kingdom. You see? So nga, no good advice ko na tayo, let us listen to the advice of the veteran or the experienced. Dati, the experience na. Dati, ada kapadasan na, kasi ti padas ti panagbiag, isut mangted ti ramen ti tao. Experience add ingredient into your life. Kasla kumaita kakabsat ni, napadasam mi iti na COVID, napadasam mit na swab, napadasam mit nagpanpanik, napadasam mi iti kasla maabak ta panunot mong agpanunot. At may dakang pick up na nagasawan. Mabati digiti anak mi. Akad agsangit tirik nami. Kasano nga rudeng, kasta. Okay? Napadasan kakabsat ti agpanunot. Ado! Kat ita kakabsat. Kada kayo, alahan ko ikarkararag go umadot ag COVID na miyembro tayo. Ti kahit ko lang asawan, no agkaroon kayo ti saksakit, kat problema,
ket suspetsa nga maatap nga kasla COVID kakabsat, hangkay agalangan nga umasideg. Because hanlang nga godly advice ti maitud ko spiritual. Makaitud kami pa iti good advice. O may bagakin ka, agtumarkat lagundi. O damagak no kwa, di ba? O aguyek kag panateng ka, tumarkat lagundi. I-refer da ka iti doktor tapno maresetaan da ka ket makapagtumar ka nga nasayat kasi amuyo kakabsat ibagak manen. Ti approach iti COVID is preventive. Dapat preventive ti approach tayo. No awan pa'y COVID tayo, ikagumaan tayo nga maliklikan dagiti exposure nga pakalaan ti COVID, preventive. Ngem no adda iti maatap nga COVID tayon because the symptoms are there, preventive, hante ipalubos nga lumala. Kasi, sang kabasit pa natin ko na tayo. Sang kabasit ka uyek, mabalin ako na tayo. Ngam ti COVID namin kakabsat, slowly but surely, tiraan na kakabsat deta langs. Aging gana nga mapadasam, di napadasam ni Mrs. Agsakit yan ti likod na kano. So, symptom na. Ala, ibagak, dagiti narik namin nga symptom, ta baka no marikrik na yung ita, barang ma-encourage kayo nga mapanagparapid tesan. Okay? Ni Mrs. at the back pain na, ngam saan nga muscle pain. Ijay uneg kakabsat. Ijay uneg. Kat may sa idikalman nga tinawagag nga kabsat ti Apo, iso ibaga na, pastor, agsakit diti likod ko, isot angalag. Hamag ka di muscle tinasakit, ijay mo't uneg. Kasi idi malagip ko ni Mrs., patugtog na di likod na kanyak at alamang ko na nagat, awang kakabsat, han na mailot, kasi han na muscle ti problema, jay uneg. Oo. Kat kas dirik na di may sa kabsat di kalman. Kat itay rimwar di PCR na, iso positive. So nga, kung talaga Brad, naalaga, COVID talaga deta kung nakingwa na. Kat usto, positive itay ang kakabsat, rimwar di PCR. Di jay. Tapos, ti may sapay nga nakita mi nga symptom kada kami, nagsasarunukam nga gurigor. Ibagak man jak amuno, anat explanation kakabsat, digiti doctors ngem, as para sa ino, han na makaakar ti gurigor. Makaakar ka ti gurigor. Ti makaakar, di mangkokos ti gurigor siguro. Ya, no panateng ti mangkokos, uyet ti mangkokos, di mangkokos ti gurigor, isot makaakar. Ngam no, agsasarno kay nga gurigor, saan nga di gurigor ti makaakar kakabsat? At that's something nga rason no apay nga agsasarno kay agugurigor. So dapat ma-realize yun di jay. Ti muna kada kami ni Kiyon, di kwan ni Kirk, di ko ni Mrs. ni Ma'am Yuke, kat saan na bumaba ka sa 2 days ngam nag-isolate idin. Kat dual daw, di mo la bumaba, di kita sa nariga ta bumaba, rigor, uno saan on and off. Sakmat, Apo, thank you Lord, napigsat bagik. Hanak nga maala kung nagtadyak agguyak, jak agpanateng. Ay, di ko ang kakabsat, sumaruno akon. Kadi di siyak ti sumaruno, amom di aguyak ka nga, kunam kat, hamu matako kakabsat, di plema. Hamu makaot. Deti ikarigatam, habang karo dry ka pe, adda plemam ngam, no aguyag ka, saan mo makupsan na, han nakaya kakabsat kat, padasat deti, ag deep breath nga i-hold ko, di angas ko ti 10 seconds. Awang kakabsat, maangsanak deta sa 10 segundo. Apo. Tapos si Dikwan, han na makaramanan ni Mrs. Awang pagramanan. Awang pagangot ng kakabsat. These are already symptoms of COVID. Yeah, agpaypay so deta kakabsat. So nga, dijay, at least napadasam mi detoy. Kat base ka, digiti nga banag, mabalim mga ibaga. Okay, so ano dete, Pastor, positibak ka no, kunak no kasigo, don't panic. Dijay no ka, pagtalnag, jirik na. Don't panic. Agkararag ka. Godly advice. Okay, anat tinumarmaon. O i-repair ka digite kakabsat tayo nga medical tapnon ti kastagat magayadan da ka, tawagan da ka. Good advice. So DJ kakabsat, kat numanggag tayo digite nga right tips, kat by the grace of God, malasatan tayo. Amen? DJ kakabsat. Isong ano da digiti, parikot siyo ti salon at, ag-text kayo, amuyo mo ti COVID hotline tayong kakabsat, ti HBBC. Okay? Eket, ti may sapay idigayam, ni Mrs. Alagat may share ko lata. Kat, gaputan na dagsen, naresetaan na kam ti doktor, ti antibiotic may.
Idi ko ang kakabsat ag tumarkam tay linhwa. When, day jekat nagpinta sa nakatulong. Kabigatan na kakabsat, limag andirik nanan. Mayatan. Kat kasi tiya po, nakapag-recover kami. Amen? You see, number 5, facet of a wise man. Okay? He uses the right tactic. He uses the right tactic. Ano kaya sa unti tactic? Technique. Usaran na, Jake, no tactic ko natin aming kakabsat, timining ti tactic. Okay? Tilang amin amu tayo ko TikTok. TikTok mo tinaduma, TikTok. Haan na ta TikTok kakabsat, ti makapasirib, king ka. Dapat tactic, amen. Okay. Now, a tactic is an action or a strategy carefully planned to achieve a specific end. Deta, ti meaning ti tactic. Mesa nga agsasaganad nga aksyon, uno estratehiya, nga napintas ti panakaplano na, tapno maragpat iti maysa nga tarigagay, ganwat wano panggep, specific end. So in order to achieve that end, you must have a proper tactic. In other words, game plan. For example, Proverbs 30 verse number 26. Nabasa tayo sa ito yan. Proverbs 30 verse 26 ay hampay. Kuna na to'y, dagiti kong kuneho. Kuneho, umuit kuneho? Okay. Nakapoy da laeng abunggoy. You see, they are very weak. Nupay kasta, aramiden da, dagiti balbalay da, kadagiti batbato. Bito si taktik da. Kasi in the jungle, it is survival of the fittest and survival of the strongest. Now, digiti konis, at the sense ti panunot da, amuda nga nakapsot da, they cannot defend themselves from powerful and mighty predators. So, anat pinanunod da nga taktik? Mapandaglimeng ka digiti batbato. They can save the jay. That's what you call tactic. Amo dati agpanunod ti estratehiya nga nasayaat. Verse 27. Dagiti dudon. Moit dudon? Ararawan salat amo tayo. Ararawan kate no agaraep kan sano ka? Agarado da. Agkuliglig. Agkakarayam digiti ararawan no ko aglalangoy dayan tagwagat naihimas kasi da DJ kakabsat makirog ararawan. Di ba? Okay. Ngam deto'y kakabsat dudon, grasshopper. Okay? Di ito'y dudon, uno locust, awan arida. You see, awan mangida ulo. Kita nyo? But look at their tactic. Nupay kasta, kunana. Verse 27. Agasak dala amin, nga pinangin pangin. You see? Ano aramidon da? They go forth all of them by bands. That is a technique. Katkas na itatagakabsat, alone, we cannot do the job. But with a team, we can do better. That is a technique, that is a tactic. Ti Biblia kakabsat, isuro na kada tayo, itinapintas nga aramiden tayo, tapno ma-achieve tayo. Dagiti ikarkararag tayo nga panggep, kanikarkararag tayo nga plan-plano, iti panagbiag, desired end. The Lord in His Word teaches us those tactics. Amen? So, itakakabsat, makita, iti kababalin, facets of a wise person. Makitam kenkwana nga dayti kinasirib, anat number 1, let us review, everybody read. He adheres to right teaching. Dinggan na kakabsat, kat ipangag na, iti usto nga sursuro. So when we pray, Lord, give me wisdom, anat aramidin ti Apo, ikan na kati inclination nga basa ti Biblia, tapno maamuam ti usto nga sursuro. Number 2, he does the right thing. Anya ti karakteristik na netoy, obedient, foresightful, faithful, and prudent. Number 3, he knows the right time. Number 4, he listens to the right tip or advice. And number 5, he uses the right tactic.
If we have these characteristics by the grace of God, wherever we are, anyaman ti institusyon nga nakaipanan tayo kakabsat, by the grace of God, we become an asset and not a liability. Anakit na kasawon ti asset, si kanukwan, daytay umayda asset gan. Dayjay ti meaning ti asset. Amen? May daka asset gan na dako nada, si kaman iti hayran mi, makita mi ti kagagalad king ka, iti kinamanakem na laing ka. Asset ganda kanukwan. Deta ti Ilocano ti asset. Umayda ka, asset gan. Amen? Okay. Tiapot madaydayaw. Well, I hope kakabsat nga kompletos recados ti taraon nga intayo linakam. I believe, kompletos recados ti taraon nga intayo linakam. Nanipod pa iti bigat, ken uray pa itang malem. Amen? Oh, ita ibigat, makapariing ti spiritual life. Ita makapariing ti panunot kakabsat. Wisdom. Okay? So, kararag tayo, agdumog tayo amin, kadagkidim tayo. Tiday ting agundaway kakabsat, while every head be bowed, every eye be closed. I would like to ask you, would you like to be an asset? Would you like to have the characteristics of the wise person? Would you like to learn the right teaching? Would you like to do the right thing? Would you commit yourself to do the right thing? Will you pray that you can know the right time? Are you willing to listen to the right tip or advice? And will you use the right tactic or technique to achieve digijay nga ikarkararag ken daw-dawatan tayo iti Apo? Kakabsat, digitoy iti naimbalitukan nga principles, pointers of becoming a wise person. Apo nagsayaatan. Agbalin tayo nga naan-anay nga masirib. No adda kada tayo, digitoy nga kababalin. Kararag tayo. Apo Diyos, giyaman kam unay-unay ken ka. Tadagiti saom, usto di kuna ni Ari David. Apo, nagsayaat iti panagsaad da kada kami, nasaysayaat paingam ti panagsaad tinaimas nga taraon. Dadigito'y kataraon nga mangtudbiag, dagiti kararwa, dagiti espiritu, dagiti pamati, kan tibiyag mi nga kas Kristiyano. Lord, give us heavenly wisdom. Kat iturong mo, digiti puso mi Apo, nga agbasa ti Biblia, tapno maamuam mi digiti right teaching. Tulungan na kam nga mga ramid, iti right thing. Digiti anak mi, help them to be obedient, dear Lord, because that may sa nga kadaklan na kababalin, iti anak nga masirib, obedient. Help us to be foresightful. Ipasirmatam kada kami, digiti rebeng nga aramiden mi tapnon, maisaganaan mi Apo, kat saan nga agbaling nga inaayam, ti pampanunot mi Apo. Help us to be faithful and to be prudent. Liklikan mi, dagiti pakadadailan mi, liklikan mi, dagiti pakaikursungan mi Apo. Help us to know the right time. Help us, Lord, to listen to the right tip. Dagiti advice, dinggan mi kuma, kathan mi idaapo nga iwaksi. And help us to use the right tactic. Apo, isuro na kami, ti usto nga aramidan mi, Lord. Kat kwam ti gloria kandayaw. Thank you manen Apo Diyos, kada ito nga mensahe. Dawatin mi digitoy, itinapatig nga nagan ni Kristo Jesus. Amen and amen.